Hvernig gengur? Mjög vel. Mörg x? Nei. Hvað var? 10? Eða 1.5. Samanlagt. Mm. Þessi ég komin í 14 síðan ég byrjaði að skjóta úr byssu. Hvað sérðu? Á ævinni. Já, já. Þetta er línudans, þetta verður tvísýnt. Hver tekur það? Ég held að sé ekki spurning að lega á pólnum tekur það. 7.08. Hvernig gengur? Hryllilega. Engin rex? Já, kannski eitt. En tíur? Það eru fáar á 200 metrum. Þannig að þú hefur ekki sigur? Nei. Alveg viss. Alveg örugur á því. En það talaði neðan frá. Þá hef ég góðan sigur. Nýr í fæinu, en kemur sterkur inn. Vel, held ég. 300 stig? Ég veit það, hann hýtt, jú. 260 stig að 250 nögu, hann betur. Já, allveg. Hvernig gekk? Þetta gekk bara ágætlega. Ég... X. Já, slætt af X-um. Spurning hvert að var ein nýja þannig, ekki alveg viss. Gæti þér ein nýja þessu? Hvað er á hún? Á fyrstu skífu. Það er öll.
þetta gengur út á það að skjóta á blöð, pappa, á 100 metra færi eða 200 metra færi og þetta stigakeppni og það bara að gera að skora sem hæðst stig og exa, það eða þú skýtur algjörlega í miðunum og þá það oft það sem skiptir máli, það eru exin sem telja að lokja að lokum. Þannig að þetta reynir á mann og riffil? Ef ekki að segja að maðurinn sé meir en helmingurinn en riffillinn skiptir líka öllu máli. Og sjónaukinn, hann sennilega eitt af mikilvægstu atriðunum. Akkur að skjóttu þetta skottum, akkur ekki verið í golfi eða? Herðu, ef að blundar í þér servitringur, þá að gera koma og prófa bensrest skottfimi. Því að servitringar alveg rúmast innan okkar raða, en þetta bara mjög skemmtileg íþrótt og fyrir alla. Er það dýrt? Dýrt. Þú getur keftu þér vélsleða upp á 3 milljónir, 5 milljónir, þú getur keypt góðan riffil fyrir kannski 500-600 thousand til að byrja en svo getur farið bara upp úr öllu og endað í einhverju bulli en það hægt að byrja smátt, það ekki spurning og margir gera það þannig. Með hvað sjónauka mælirðu, hvað tegund? Herðu, fyrst við erum staddir hér þá myndi ég segja að ef þú vilt ná árangri og ná árangri mjög snöggt þá notarðu Leopold. Ah. En annars eru góða tegundir eins og Sætron og næði tors til. Það gengur alveg. Það skoðum slakur slakur hún. Herðu, það gengur upp ofan maður, en ég kem alltaf tilbaka. Eru exin eitthvað á flokki? Það ég á öðrum stöðum núna á blöðunum eða hafa verið, en þetta að koma. Hvernig gengur þetta? Þetta vel. Gengur ekki neitt. Gengur vel? Aðal ekki neitt. Eru exin ekki rétt stöðum? Nei, það alltaf að færast til. Fjúka þauk? Fjúka milli blaða. Hvað notar þú? Smokeless powder. Ha? Smokeless powder. Er það gott? Það mjög gott, góður brunarhraði. Það brennur mjög hreint. En sá að setja púður hérna líka á? Það enn 120. Akkur setja púður hérna þetta, áður ekki að fara í skotin? Ég með enn 120 á púðan. Það mjög finnkotna og flott. Aðeins hraðbrennara heldur að nota hylkin. Góður eftirbrunni? Mjög góður eftirbrunni.